Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi yíanor mazé lekédde, hóde Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre de asé, zibá Buddhist terrorist group zibá AA asé, ibá loiyóre Mondor uttore, ziyán niki Medi hoiyóre fara asé, yíanor mazé becá-becí hotornak uggúa, bemesal hodúa endilla gorí uggúa hótora gorí mukabela goijjé. Hoçé zibá niki Medi elakar mazé Mog bagi ókkolor beggúnottú aró dhoóñr zibá niki gáñthi adda, gáñthi zibá niki asé, ibáre de asé, endilla gorí hotornak gorí mukabela goijjé dé, Arakan Rohingya Salvation Army ye maijjé dé, mara íbar mazé hóde áit zonor uore de asé, mori giyé goi, ar de asé, becá-becí de asé, gáil óiye. Aró lekédde yíanor mazé, hóde ítarar video foto ziín niki asé, mora ariya, Mog bagi ókkolor mora video foto ókkol ziín niki asé, ítara hóde ínore hefazot goríyore raikké. Motolob, zetúnor lage ítarattú étunor mazé share goríbou, social mediar mazé, yátoba Twitteror mazé, zeçé mone hoó eçé eriya. Toi ítara de asé ínore niyalai no de hefazot gorí raikké hoiyé. Mokdor mazé asé de Rohingya ókkol de asé, ítara háite loite beci óile beci tonkisor halotor mazé, ítarattú de asé háibar raconor beca beci zorurot óiye. En hoiyóre headline mazé lekí dewa. Toi headline mazé lekí de, Poktor mazé asé de Rohingya 5000 ottún aró beci bóle. Buijjó né? 5000 ottún aró beci Rohingya Poktor, ítarattú hána raconor beca beci zorurot óiye, en hoiyóre headline mazé lekí. Toi tarik hoilam de nile, January 3 tarik 2024 lekí wa. Tokriban 2025 or golti sáñte 24 lekí bóle, imán lage na attú. Almuhim, zenile bók. Lamattú aró leké de hondilla, Arkanor Pokto hóde Pokto cóoror mazé, Pokto cóoror fosímor zibá de asé Rohingyar refugee camp asé, dhúkka asé, saká hoi lekí wa. Fosím dhákor Rohingya refugee camp, íbar mazé táke de Rohingya ókkolottú háibar raconor beca beci zorurot óiye, háite loite ítara beci de asé, tonkisor halot mazé asé, ítarattú hána raconor beci zorurot óiye, en hoiyóre e camp íbar mazé táke de uggúa Rohingyaye January 3 tarikor din digini hoi lekí, digini mane aijja, aijja dinot January 3 tarikor din hoiyé en hoódde. E camp or mazé táke de uggúa Rohingyaye hotá yián hoiyé en hoódde ba. Mediare buijjó né? Yián iso tuáñra lekí de hondilla, zibá fosín dhákor, Poktor eriya fosín dhákor zibá Rohingya refugee camp asé, íbar mazé bóle manúic 5000 foijjonto táke. Buijjó né? E camp or mazé baáttu modot sodot goré de zibá kuwesi ókkol asé uá, baáror modot, NGO, INGO ókkol, héçe ítara zadi, ítarar modot no far. Time mozin de asé héçe, ítarar modot no far, tokriban 1 bosór foijjonto óiye bóle. Baáror honó NGO, INGO de asé, ítara modot sodot no far de endilla 1 bosór foijjonto ói giyé en hoór. Te yar baade ehón hóde, ehón honor hálot. Dhóka se saká hóde, híba maze, híba háite loite de asé, ítarattú de asé, endilla dukót bazi giyé de, soilóre hízaiyóre zougáñçi háa foré de, e durot foijjonto foóñisse ítara. Soilóre hízaiyóre zougáñçi háa foré de, héndilla dukkór hálotor maze ítara foóñisse goi. En hoiyóre kembottú uggúa maincé de asé, uggúa Rohingyaye midiyare hoiyé en hoór. Zibar nam no hoór yá, ibar hefazot ola buliyóre nam no hoó, kembottú uggúa maincé hoiyé de, kembor hálot endilla ói giyé de, ehón soilóre zougáñçi faní banaiyóre háiya de, hé durot hálot foijjonto foóñisse, en hoiyóre uggúa Rohingyaye de asé midiyare hoiyé en hoór. Tar nisóttu ibaye hoóde hondilla, edíkka hoóde óilde hoóde, añárattú seng hoóde soil, pé mani dana duna ariba. Te íin de asé ehón, kemor maze de asé añárattú beci zorurot ói giyói, íin de asé añárattú beci zorurot ói giyói. Buijjó né? Íin añárattú háibolla íin no farer hoóde riya. Te ítarattú de asé rañdí háibolla buli kiccú nái de, soil loiyóre no kular. Ar bátor faní, bátor fen. Emi iye hoóde bátor fen. Bátor fen banai hár, ar soilóre hízaiyóre de asé, Mani, engorí bát no, mani háde, eddur hálot maze de asé foóñiccé goi. Ar de asé, nenga dhakar de asé, ziín foiyesí ókkol asé, e modorasát goré de, ítara yó de asé, aijja ek bosór foijjonto, ére de asé kessú di no fare. Te hotálla bóli de asé ítarattú honó ham nái, kessú nái, enti udár gorí, onti udár gorí, gorí luwa há fore, yar baade jinícor dam beci giyé goi, beci háite loite dukkót, en hoiyóre leikké. Yar baade hoó de dabai ocúd, kemma aiyé, mani dabai ocúd, ziín dabai ocúdor zorurot asé añáráttu, iín ó de asé nái. Honó dabai ocúd hoó de añáráttu ére nái. Tóile dhoilla bodhoilla biyaramor zoriya de asé, ére ítarattú mukabela gorá fore dhoilla bodhoilla biyaramor zoriya. Toi héndilla de asé, ítara háite loite, faní taní loite muckil ói giyé goi. Toi ítara goto giyé de 2024or Disembor macor maze bóle uggúa hámel óiya maiyafua, ar uggúa de asé dhoóñr manúic, ar uggúa gura fua, tinnúa manúic de asé, endilla hálotor maze mara giyé, en hoiyóre hoór. Yar baade Arkanor maze de asé, háite loite, mani, ítara hána, raicot wagaira, dabai wagaira, aró oinno jinis, yíanottú zorur lage de, endilla de asé jinis ókkol, iín de asé, militari hókumote de asé bon gorí félaiye. Militari hókumote iín ére zaito no de. Age ziín baáttu Rengunottú wagairattú ainto, iín ére goilto no der. Arkanor maze iín no der. Toi yíanor zoriya manúic ókkol de asé ehón háite loite beci dukkór hálotor maze, ar baáror ziín de asé modorasát ókkol ére za, ítarare yó militari ére goilto no de. Tóile ítara hondilla ói giyé goi, háite loite de asé beca beci dukkór maze hálot ói giyé goi. Ítarattú de asé beca beci sis ókkolor zorurot óiye en gorí UNOCHA hoó de, e parti tonzim íbar torfóttu de asé, ítara elan mane lair hoiyé en hoór. Te aró hoó de, iín baade yó ítarattú de asé, modorasát wagaira de asé, decór bútore radde baáror modorasát, ziín baáror parti ókkol asé, ére modorasát goré de, iínoró de asé ére bon gorí raikké. Baáror modorasát ére goilto no de. Ar decór bútore ziín de asé, racon wagaira ziín asé, iín loiyóre tarattú no kular. Zone iín aró ére beci lamba leikké. Añí dui lamba no zair mor báin. Hás gorí Hokthon musolmanor hálot eriya. Mor báiyain, 5000ottún aró beci Rohingya kempor maze bóle, Hokthon maze. Háite, loite, solte, fitte, ítara sehétor, ítara de asé hánar, ére honókkan intezam nái. Baáror honó modorasát ére zai no fare. Yar baade ére ziín racon wagaira tarattú asé, iín loiyóre tarattú asé, no kula. Endilla baáror modot no fadde yó, no foóñsodde, ek bosórottún aró beci óiye en hoór, ek bosór óiye en hoór. Ar militari yó de asé ére, baáttu ziín ainto hána racon wagaira, ére Rengunottú, kettú kettú hín ére Arkanor maze ar goilto no de. Buzón né? Te endilla hálotor maze tara de asé, zou háiballa uddá tarattú soil nái de, soil loiyóre zou gaçi háiballa uddá tarattú eddur uddá hásti nái de en hoór de. Beci dukkór hálotor maze en hoór. Tóile mor báiyain, yián Hokthor musolman ókkol, Rohingya ókkolor de asé dukkór hálot. Arekkán hotá báiyainore mocuwara ditam mone hoó de, zarattú toufik asé, zarare Allaye toufik diye mor báiyain, ze honó rasta loi héçe de asé kessú modot sodot foóñsai fare de, endilla de asé rasta onorattú, zarattú asé, endilla hóbor loi zarare Allaye toufik diye, thiañ loi, foicá loi zarare Allaye de asé toufik diye mor báiyain, wokto ibár maze nizor koumore modot goró. Allah subhanahu wa taala bentaha ajor dibo mor báiyain. Hare hondilla amol loiyóre Allaye jonnot diyan Allah ba betor zane de mor báiyain, ar zana mozin. Allaye zare toufik diye mor báiyain, zeb sibi dile no óibo. Añárattú edda hottú de asé, añárar hókolla bóli loredde jomaator iye modot gora foribo. Zarattú toufik asé, zare Allaye toufik diye hoidde riya. Ar edda hottú nizor koum de asé, endilla háile no fari duk faibo de, itarare yó añárattú modot gori za foribo, wokto ibá loi. Mor báiyain, Allah subhanahu wa taala ze báiyainore toufik diye, hók adai gori bolla toufik ata gori douk. Zara thiañ foicár modot no. Allaye zare zendilla toufik diye, wokto ibá loi, jane, male, zubane, zare zendilla Allah toufik diye, báiyain, hók adai goró. Allah subhanahu wa taala añárare bentaha ajor dibo, ar añárar de asé kamiyabir torof Allaye foóñsaibo, añárare gulamittú azad óibolla Allah bekkúnore toufik ata gori douk. Allah de Allah nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre nizor hókolla bóli juddo jihad goribolla Allaye toufik ata gori douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.